Filemon, bung 1. Paul, Jesuh Khrih ih thawngtla le kan unau Timote in kan duhdawt zetmi le kan hnaṭuanpi Filemon hnenah le kan duhdawtmi Apfia le kan ralkappi Arkipas hnenah le na inn ih kawhhran hnenah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Ka Pathian hnenah lungawi thu ka sim, ka thlacamnak pawl ah nangmah ka lo telh ringring. Bawipa Jesuh Khrih lamah le mithianghlim hmuahhmuah lam ih na neihmi na duhdawtnak le na rinnak cu ka thei. Khrih Jesuh ah nanmah ih um thil ṭha tinkim theihnak ihsin na rinnak mi na hlawmnak cu hmual a nei sinsin theinak dingah thla ka lo camsak. Ziangahtile unau, nangmai zarah mithianghlim pawl ih thinlung cu a harhvang ruangah na duhdawtnak ah lungawinak le hnangamnak nasa zet kan nei a si. Cuih ruangah na tuah ding awm thu lo pe dingin Khrih ah ka ralṭha zet hmansehla, duhdawtnak ruangah kum upa pakhat a si vemi Paul, tu khal ih Jesuh Khrih thawngtla kei in a dil in ka lo dil sawn a si. Ka fapa Onesimas thawng ka tlaknak ih ka hrinmi hrangah ka lo dil. Anih cu a liam ciami caan ahcun na hrangah mi ṭhahnem lo a rak si. Asinain atu ahcun na hrangah le ka hrangah mi ṭhahnem a si zo. Anih cu ka rak thlah sal. Cuih ruangah rak cosang aw. Anih hi ka lainat zetmi a si. Anih cu Thuthang ṭha ruangih ṭemṭawn ka si sung na ai ih i tuamhlawmtu dingah ka hnen ih umter ka duh. Asinain na lungkimnak um lo cun zianghman tuah ka duh lo. Na ṭhatnak cu lo theih lo a si ruangah si loin na duhnak ruang sawn ih a si theinak dingah, ziangahtile rei lo te sung a lo ṭhen hi nangin kumkhua ih na cosannak dingah a si men thei. A hleice in ka hrangah cun sal vek si nawn loin sal hnak ih sang sawn unau duhdawt zetmi a si. Asinain na hrangah cun taksa ah siseh, Bawipa ah siseh, ziangtluk nasa sinsin saw a si ding. Cuih ruangah a rualpi pakhat ih i ruat asile anih hi keimah vek rori in rak cosang aw. Anih in na parah tuahsualmi a nei, asilole thil pakhatkhat a lo bak asile keimai cazin ah rak ret aw. Kei Paul in hihi ka kut rori in ka ngan, ka lo rul ding. Sikhalsehla nangmah rori hman in i bak ve a si ti ka lo sim cu a si lo. A si, unau, Bawipa ah nangmai thu ah lungawinak i neihter aw. Bawipa ah ka thinlung i harhter aw. Na thuawihnak ah rinsannak nei in na hnenah ca ka ngan. Ka lo simmi hnak ih tam sawn in na tuah ding ti khal ka thei. Cun cuih zawngah umnak ding khal i rak timlam sak aw. Ziangahtile nan thlacamnak ruangah nan hnenah pek ka si leh ding ti ka zum. Khrih Jesuh ih a thawngtlakpi Epafras in cibai a lo buk. Ka hnaṭuanpi pawl, Markas, Aristarkas, Demas le Lukas in cibai an lo buk. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan thlarau hnenah um hram seh. Amen.